Zihlobo nani zalamane zomzi wakokwethu, khanike nizole kaloku mzi wakokwethu, niphulaphule le mbali yelityendyana lakwaKhanandana, echolacholwe likhaya yaze yatshicilelwa ngovelwano olunzulu ngumzi wabangcwabi ukamva lethu Funerals. UThixo ulihlathi, uligwiba kuthi, ezimbandezelweni ufumaneka eluncedo kunene. U-Asekho noJJ walibona ilanga ngomhla wama-20 kweyoMsintsi ngonyaka ka-1997. Uzalelwe eThobo kwilali yaseMgazana kwidolophi iSajolis. Eli tyendyana lomfana lizalwa ngumama uNofezile noJJ kunye notata uTwanana noJJ ongasekhoyo. Usondele uYehova kwabantliziyo zaphukileyo, abasindise abamoya utyumkileyo. Ufunde amabanga aphantsi eJokwana Junior Secondary School. Ngenxa yeemeko zekhaya uye wahamba wayofuna umsebenzi kwelaseRustenburg. Azisule uThixo zonke inyembezi emehlweni abo, kungabi sabakho kufa, nasijwili, nakukhala, nantlungu, ngokuba izinto zokuqala zigqithile. Usutywe kukufa ngomhla wama-23 kweyoKwindla kulo nyaka umiyo, emveni kwengulo emfutshane. Ushiya ngasemva umama wakhe, oodade wabo abathandathu kunye nabantwana bakhe abathathu. Lala uphumle Khanandana, Khumbi, Ngcwangula, Tita, umzamo omhle uwuzamile, sizohlala sikukhumbula.